Últimos retoques para o mercadillo, etiquetado, escollendo as embalaxes e a decoración para os xabóns. Envolvendo. Moi ben, sí, e últimos retoques. Acabando as últimas pezas. E comprando os tres a como saen? 4 euros. Moi ben. A nosa cooperativa, ROA, comezou en setembro deste ano, grazas á sinatura de IAE e Deputación de Pontevedra. Os nosos obxectivos son aprender a crear e organizar unha cooperativa mentras que recaudamos cartos para dúas asociacións. A SANOG, que é unha asociación de axuda a nenos oncológicos en Galicia, E Participa, que fai unha gran labor na inclusión social. E os beneficios para quen son? A Sanog e Participa. Moi ben. Moitas grazas. Bo día, artesanilla. Hola. Que tal, como vai a cousa? Moi bien. Sí? Que vendedes? A ver? Jabón, adornos navideños, as pinzas. No, ellos son una cooperativa, nosotros otra. Ah, sí? Sí, claro. Iso é artesanilla e a outra é Roa, moi ben. Para quen son os beneficios neste caso? Moi ben. Moi ben, chicos, moitas grazas. Bueno, a vos como usuarios, que vos parece o tema desta cooperativa? Excelente. Sí? Una locura.